Malie lau faafofoga upu o lou gutu ma mafaufauga o matou loto, le Alii e lo matou papa ma lo matou olataga. Amene. Le agaga o le faafetai, tama faifeau ona o le avanoa ua tuuina mai, ou te faaliaina i mafaufauga mai le Afioga Paia a le Atua mo tatou lenei afiafi, aemaise i latou uma na ifo mai i le tina lea e taoto mai, tulou, ia faapea aiga uma lava. Ou te faapea foi ona ou faamalulu atu i le paia o aiga, aemaise le suafa Mataafa, talu ai, tele taimi na masani ai ma le tina lea, ae lua suafa, suafa fale ma le suafa taufaasino. Tele taimi na tuua ai le mafutaga faale-Ekalesia ona o feau ma galuega, a o le toe foi mai, ona iloa ai lea ua faaee paia ma mamalu faaleaiga i le suafa Mataafa i le tina lea. Ia, na ona ou faamalulu atu ina ne i ou le taua le suafa Mataafa, talu ai ua masani lava, tulou lou gutu ma le afi. A o le lauga a le Suafa Paia o le tatou Alii ma le Faaola, maua mai lea i le tusi sa faitauina, Iopo le mataupu e 19, a o le fuaiupu e 25 e faapea, Auā ua ou iloa o lo o soifua le na totogiolaina au, o aso amuli foi e tulai mai ai o ia i luga o le eleele. Job 19 verse 25 as read, But as for me, I know that my Redeemer lives, and that he will stand upon the earth at last. Taofi mau i le faamoemoe ola. Taofi mau i le faamoemoe ola. Hold firm to the living hope. There's too many Christians, let alone millions of people in the world, who do not believe in God, whose lives have been destroyed because of physical pain and mental illnesses. Some are caused by the lack of steady jobs to put bread on and butter on the table, to pay loans and to travel around the world. And of course, when a warm, close relationship is parted by death. And the usual question heard always is, why? Why? However, we are to be thankful that the Bible is not quiet. Not quiet about the pains and illnesses in life. Proof of this is found in the story of Job we all are aware of because we keep reading onto this one as we look into the scriptures. In the beginning of Job's narratives, it is said that God allowed Satan to tempt his righteous servant. And God said, everything he has is in your hands, but on the man himself do not lay a finger. We learn that Job was a wealthy person. He had animals, he had buildings, he had servants and lovely children. But all these things, including his children, were taken away from him suddenly. And then a rash covered the top of his head down to the sole of his feet. Poor Job. Poor Job found no comfort in his own household. He thought his wife would help ease his pain. But no, she encouraged him to defy his Lord, so that he will die quickly. He had to look somewhere else, somewhere else for comfort and for healing. He thought his close friends were the answer to his dilemma, but they made it worse. What did they say? Job, humble yourself before the Lord because of your sins. They thought Job committed a serious sin. However, Job responded to all of this with his spirit holding firm to his living hope, which is the grace of God, and said, Oh, that my words were recorded, that they were written on a scroll, that they were inscribed with an iron tool on lead, or engraved in rock forever. For I know that my Redeemer lives, and that in the end he will stand upon the earth. E fia tusia lava o au upu. E fia tusia ai le tusi. Ia togitogiina i le peni uamea ma le pulu uamea i le papa e faavavau. Auā ua ou iloa o lo o soifua le na totogiolaina au. O aso amuli foi tulai mai ai o ia i luga o le eleele. E ui lava foi ina faaumatia lenei tino pe a mavae atu lou paʻu, ae ou te iloa atu le Atua i lou tino. E peisei i na iloa lelei e Iopu ona mafatiaga e mai le Atua. Po o a lava tiga ma faigata, o a foi ni tau faamata'u ia te ia, ae o lona ola o lo o i aao o le alofa tunoa o le Atua, le o lo o soifua e faavavau. E le i malamalama Iopu i le mafuaaga o le oo atu o nei mafatiaga ia te ia. Ae le i mafai foi ona ia iloa pe faapefea ona tutupu nei mea uma. Ae ona pau lava le vaega taua na taofi mau i ai Iopu, o le Atua ma Lona alofa tunoa, e lava lea ma totoe mo ia. Le alofa tunoa lea, lea foi na faaali ia Paulo. A o taumafai Paulo e aveese atu le mea matuitui na ia lagonaina ai tiga mai lona tino. Fai mai le alofa tunoa po o upu na faalogo i ai le aposetolo, o lo'u nei alofa e lava lea e fesoasoani ia te oe, auā o le vaivai e faaatoatoaina ai lo'u mana. O tatou le au kerisiano, a oo mai puapuaga ma tiga faapea ia i tatou, ma e mautinoa lava e oo mai, ia tatou faapei o Iopu, sa loto tele ma faamalosi, sa faamoemoe ma faatalitali i lona Atua. Ma o le agaga lena lea na alaga ai le faisalamo, o outou na uma lava, o e faamoemoe i le Alii, inā faalototetele ia, e faamalosia foi e ia outou loto. Lena foi lea na faamoemoe i ai si tina foi lea e pei ona tatou faitau i tala a le aufai-evangelia. Ina ua ia mautinoa lelei ua siliga tali i seu se togafiti mo ia i tausaga e tele na feagai ai ma le gasegase. Fai mai isi ana tautala leleoa ia te ia lava, A ou, a ou paʻi lava i itupa o ona laei, ua lava lea ou te malolo ai. Tatou te lē faafitia lo tatou lalolagi o se lalolagi e fiafia, ae o se lalolagi foi o tigā ma faanoanoaga. O lea ua tatou molimauina se faigamalaga ua malaga atu nei e lē toe foi mai, ma ua suia ai le fiafia i le faanoanoa ona o mafutaga ua asoa ma mamae. O le fiafia ma toega sa masani ai, lea ua faamanualia ma ua manua ai se faamoemoe. Atonu foi e sao, ae o le upu moni, e le umi. E le umi. Auā foi o le alofa tunoa o le Atua, lea sa faamoemoe i ai Iopu, ua lava ma totoe mo i tatou uma lava. Le alofa tunoa lea, lea sa faalagolago i ai fale po o tau faasino, vaeatu le suafa mataafa. Auā sa manino lelei iā te ia le Atua lea sa avea ma lafitaga ma nofoaga o lona agaga. Sa ia talitonuina e pei ona iloa e le toeaina o Ioane i le Faaaliga, Na ou faalogo foi i le leo tele mai le lagi ua faapea mai, Faauta, ua faatasi ma tagata le fale fetafai o le Atua, e mau foi o ia ma i latou, e fai foi i latou ma ona nuu, e iā te ia, e iā te i latou foi le Atua lava, o lo latou Atua ia. Soloi esea foi e le Atua loimata uma i o latou mata. E leai foi se toe oti po o se faanoanoa, po o se auē, e leai foi se toe puapuaga, auā ua mavae atu mea muamua. O lenā, o lenā lea sa taula i ai le soifua faaleagaga o fale po o taufaasino autagavaia. E pei ona sa molimauina se soifuaga matagofie ma le felagolagomai i totonu o lona aiga, le mafutaga ma nai ona alo, aemaise ai lana Ekalesia. O se soifuaga e faatusaina o se taula e le matosiina, e pei o la le tusitala i le au Eperu. Se i fai lava sina au tala. Totonu o le Ekalesia i Otara, ina ua matou masani ma fale ma si ona alo ia Manino, pei ona molimauina lo latou see mai, lo la see mai mai Tokoroa i Otara. Masani i totonu o le Ekalesia. Ia o taimi o le talavou, e i ai nisi o taulelea ua leva ona o i le malaga tuusao, a o lo o i ai se tasi o lo o avea ma sui failautusi i le tatou Ekalesia i Otara. O i matou ia e masani ona matou faasoesa ia Fale ma si ana tama o Manino. Matou te feoai feoai lava i se taimi ona matou afe lea i ai. Ia e fiu lava e fai i ai tala na o si ataata lava. Na o si ataata lava ma si ana sikaleti. Ia ua oo foi ina ua fai le toalua ma le aiga matou te nonofo i le isi itu o Otara ae matou te tausavali i le isi itu o lo o i ai le falesa. Tulaga foi ia, A matou vave taunuu i le Aso Sa, ia, o le fale lava lea matou te afe i ai ma si a ma fanau, nofonofo ai ma faatalitali le taimi o le lotu. E faapea lava, na o si ataata lava, e leai lava nisi uiga faaalia o le tinā. Galuega faale-autalavou, taimi sa taitai ai le autalavou, e fai ni a matou talanoaga i le faafonotaga, e le lagona lava si ona leo. E le lagona lava, se i vagana lava ua silafia e fale o tau faasino i ai se mea o manatu e fia faasoa ai aua se mataupu sa talanoaina, ona faatoa saunoa lea. O se tinā lava e pei lava ona molimauina, e le sii soo lona sa. Tinā e fetalai ona lagona, e le lagona lava si ona leo i le tele o taimi. E talitonu lava la, e pei ona maua i molimau, sa le i vaaia lava ni ona uiga mafatia, aua sa toafilemu lava, ae le tioa ona o lea sa taula ona lagona mafatia i le taula e le matosiina, le Alii o le Toetu. Le taula na taofi mau i ai fale e sili ona malosi ma anagata, aua na fiu lava le malosi o le Satauro, na fiu foi le pogisa o le tuugamau, ae le i mafai e ia malosi ona motusiaina. E leitioa ona fesili Paulo, Leotie o fea o i ai lou tui? Le tuugamau e o fea o i ai lou manumalo? Manino Malauli ma le nofo alo. Ua iu lava la outou tausiga i si o outou tinā. E talitonu lava ua alu si o outou tinā ma lona loto faafetai. Le paia o aiga faanoanoa ma le Ekalesia, ia tatou manatua, o le Afioga i le Tiakono Matafa Fale Taufaasino, o se tasi lea o vaega taua i fuafuaga poto a le Atua. O le matagofie o lana auaunaga ua uma ona faatino, ma o lea ua valaau lona matai. Le auauna lelei e ma le faamaoni, ulufale maia i le fiafia o lou Alii. Tatou faafetai laia ma tatou faamanuina le Atua le Tama o lo tatou Alii o Iesu Keriso, o le o lo o soifua e faavavau, le o lo o fetalai mai pea i aso uma, ia outou lototetele, auā ua ou manumalo i mea uma lava. Faamaise atu le agaga o le Atua ia te oulua Manino ma Laulu faapea nai oulua alo, aiga faanoanoa, faamafanafanaina e le agaga o le Atua. Faamaise le Atua i le Ekalesia, lau susuga i le faafeagaiga ma le faletua ma le tatou aiga Ekalesia, ia pai mai le agaga faamafanafana o le Atua ia i tatou uma lava. Auā ua ou iloa o lo o soifua le na totogi olaina au, o aso amuli foi e tulai mai ai o ia i luga o le fogaeleele. Amene. E manatu ua tala lea malie lava fetalai mai o le Atua i lenei afiafi. E ala i le laulau sasaa e ala na auauna.